Une symphonie, une symphonie d'adoration. Je lève mes mains en son nom. Amen. Amen. Fais-moi une symphonie, une symphonie d'adoration. Je lève mes mains en ton nom. Amen. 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 Mersi, Segner. Ki Bondie beni zot se matin. Amen. E nou pran Lekritir dan Lik premie, apartir paragraf 36. Amen. E se matin, quelque chose va se passer. Amen. Amen. Aleluya. Lik premie, verse 36 a 39. Amen. Ankor, zordi, bann katolik pe selebre Lasompsion de Marie. Amen. Ki, kouma zot kone, se enn fet ki finn institie par enn lepap. Amen. Yes, ki pena dan Labib. Amen. Ki pa trouve dan Labib. Yes, sir. Se lepap Pie 12 ki institie sa an 1950. Donk, savedir, Labib, nou kone, inn ekrir depi bien avan. Amen. Savedir, nou pa kapav vinn azout seki pa ladan. Amen. Me mwa, se matin ankor, nou pou koz lor Marie. Amen. E kan nou pou koz lor Marie, ki sakenn dant nou sa de Marie se matin. Amen. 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 Pa Marie ki bann inn sanz form, yes, me le Marie de Labib, le Marie veritab. Amen. Amen. Aleluya. Voilà. La parole dit : Voici, Élisabeth, ta parente, a conçu, elle aussi, Amen, un fils en sa vieillesse. Amen. Amen. Et celle qui était appelée stérile est dans son sixième mois. Amen. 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 Car rien n'est impossible à Dieu. Amen. Marie dit : Je suis la servante du Seigneur, qu'il me soit fait selon ta parole. Amen. Et l'ange la quitta. Amen. De ce moment, Marie se leva et s'en alla en hâte vers les montagnes dans une ville de Juda. Amen. Amen. Ki Bondie beni zot. Amen. Beni zot asi dan la prezans de Dieu. Yes, sir. E ki li osi beni la lektir de so parol. Amen. Amen. Se matin, mo tit pou Ayez la foi de Marie. Amen. Amen. Savedir, sakenn dant nou, ayez la foi de Marie. Amen. Savedir, kifer nou bizin ena lafwa de Marie? Parski Marie ti pran Die o mo. Amen. Amen. Yes. E kan Marie finn pran Die o mo, malgre Marie ti dan enn sirkonstans kot enn zafer ki zame finn deza arive oparavan. Amen. E nou, nou kone, zordi nou, savedir nou ena lasans. Marie, li, li pa ti ena okenn zafer pou dir ki enn zafer koumsa inn deza arive oparavan, me nou, nou ena Sara, nou ena Marie, nou ena Ann. Savedir, nou ena tou lezexanp de Labib pou ki nou, zordi, nou kapav rezwenn nou dan la prezans de Die. Amen. E se matin, nou pou koz de Marie. Marie, lafwa de Marie. Amen. Yes. Kisa lafwa ki Marie ti ena la? Amen. Marie, premie zafer ki ti fer, kan lanz finn koz avek Marie, Marie, pa enn instan, pa enn iota, Marie pa finn dout de laparol de Die. Yes, amen. Parski dan Lezekritir, dan Ezai 9:6, inn dir koumsa la, Yes. qu'un enfant nous est né, Amen. Laparol inn vini proklame. Amen. E kifer ki'nn arive, poukwa Marie, dan sa moman la, sa parol la, lanz finn zwenn avek Marie? Amen. Frer Branham dir koumsa la, si nou anvi ki Bondie vinn dan nou lavi, nou bizin pans Die. Amen. Marie ti pe pans Die, ti pe medit Die, ti pe medit lor laparol de Die. Amen. Alor Die finn desann e finn akonplir enn mirak dan so lavi. Amen. E si nou, nou anvi ki Die akonplir de mirak dan nou lavi, nou bizin medit lor laparol de Die, nou bizin pans Die, e Die pou fer lesoz. Amen. Donk, defwa, seki arive, nou, olie nou pans Die, nou pans, kouma dir frer Branham, nou pans ki nou vwazin nou pou fer ler nou arive la, nou pankor kone ziska ler ki manze nou pou al kwi, eski ena gaz, eski ena dife. Donk, savedir, nou dan laprezans de Die, me nou pe pans otre soz. Amen. Donk, kan nou vinn isi, kan nou rant isi, nou dir koumsa la, nou bizin dir koumsa la, kan mo sorti la, mo pou sorti la diferan, amen, parski mo kone ki mo Bondie pou fer kiksoz dan mo lavi se matin. Amen. E Die, li tenir a fer kiksoz kan so zanfan vinn dan so prezans, e kan so zanfan vinn dan so prezans avek kiksoz dan zot leker. E Die, li dan lobligasion pou akonplir sela. Amen. Amen. Parski Mari, ki ti arive Mari? Lavey, frer Branham dir koumsa la, Mari ti dan lesinagog avek Zozef. Amen. E so bann predikater, so bann souvren sakrifikater, ti pe koz de set parol la. Amen. Zot ti pe koze kouma sa Die ki zot ti servi la. Amen. Kouma sa Bondie la, li tir zot dan Lezip. Amen. Kouma pandan 40 an, li amenn zot dan ledezer. Amen. Kouma li nouri zot, kouma sa Die la, zot linz, mem zot linz pa finn ize pandan 40 an. Amen. Amen. Yes. E ki sa predikater, ki sa souvren sakrifikater finn azoute anplis de sa? Li dir koumsa, mintnan, nou ena de bon medsin. Amen. Laba, kan ti malad, Moiz, Bondie ti dir Moiz, elev enn serpan derin. Yes. Savedir, look and live. Regarde, amen, e vive. Yes. Amen. E zordi, mo dir koumsa la, nou ena de bon medsin. Amen. Frer Branham dir, se konvenab d'avoir de bon medsin. Yes. Me nou pou pran leka di peti Ricky. Yes. Ricky, le peti Ricky, li, li ti enn zanfan, savedir ti ankor dan lebra, le peti Ricky ti malad a lopital. Amen. E le peti Ricky ti pe mourir di kanser. Me kan li finn rankont le profet de Die, amen, kiksoz se pase. Amen, amen. Le peti Ricky inn marse, inn koze. E le kanser inn kit li. Amen. Mintnan, le senater Upshaw, ki mo kone, tou dimoun isi kone kisannla le senater Upshaw. Amen. Le senater Upshaw ti dan fotey roulan depi pandan plis, frer Branham dir, enn swasantenn dane. Amen. E enn zour, Roy Davis, se limem li ki ti ordonn le frer Branham dan legliz Batis. Roy Davis dir koumsa la, e senater Upshaw inn zwenn Roy Davis. E li dir koumsa la, Roy, li dir avek senater, ena enn kikenn apel frer Branham, Amen. William Marrion Branham. Amen. Fer sa kikenn la priye pou twa. Amen. E le senater Upshaw ki'nn fer, li pran sa parol la, li pran pou li. Amen. Savedir, li pa'nn ekout ni agos, ni adrwat. Yes. E kan le senater Upshaw inn zwenn avek frer Branham, li pa'nn dir frer Branham nanye. Yes. Kan li'nn ariv dan legliz, kan frer Branham ti pe prese, frer Branham inn gagn de sonz, inn gagn de vizion apropo de senater Upshaw, e le senater Upshaw, enn kikenn ti asiz devan li dir, pe koz twa, senater Upshaw. Amen. Frer Branham inn gagn de vizion, inn al dan so lanfans, inn al trouve kouma le senater Upshaw, li ti dan so lagranz, kouma li tonbe, kouma li kas so ledo. Yes. E pena nanye ki kapav arive sela. Amen. Parski kifer, le senater Upshaw inn vinn dan laprezans de Die avek enn zafer lor so leker. Amen. Donk, kan nou vinn dan laprezans de Die avek enn zafer dan nou leker, Die pou bizin akonplir sela. Amen. Nou vinn avek enn sousi, Die dan lobligasion pou fer ki sa sousi la kit la avan ki nou ale. Nou vinn avek enn problem, nou ena kik difikilte, nou ena lamizer, kan nou kit la, Bondie dan lobligasion pou akonplir seki li bizin akonplir. Amen. Frer Branham dir koumsa la, pa atann ki nou ariv deor. De isi, isi mem la dan so prezans, nou bizin fini koumans rezwir. Pa dir kan nou ariv laba, nou pou fer lasoz. Me lasoz bizin pas isi mem a legliz. Alor, kan Mari inn resevwar laparol, kan lanz inn parl a Mari, ki Mari inn fer? Mari inn rezwir toutswit. Amen. Mari, frer Branham dir, li pa'nn atann ariv 9 mwa, li pa'nn atann ki zanfan pouse dan so vant, me enn fwa li inn resevwar laparol, alor ki Mari inn fer? Mari inn rezwir li dan so leker. Mari inn al kot Elizabet, inn al temwagn de laparol. E Elizabet, li ki ti finn resevwar lanz 6 mwa oparavan, so misie ti finn resevwar lanz 6 mwa oparavan, lanz Gabriel, e ti donn li lapromes, e li, so misie, ti inkredil a seki lanz dir. Amen. Me linkredilite pa aret Bondie. Aleluya. Parski Die inn deside ki dan sa moman la, se sa parol la bizin akonplir, e li bizin akonplir. E pena okenn demon, pena ase demon dan lanfer pou anpes ki laparol de Die akonplir, pou anpes ki lapromes de Die akonplir dan nou lavi. Enn fwa ki li prononse, li bizin akonplir. E Elizabet, kan Mari finn koz avek li, kan pandan 6 mwa, Zan Lebatis ti dan so vant, li ti mor. Parski nou, nou kone enn zanfan, depi, frer Branham dir, depi laz 3 mwa, 4 mwa, li fini koumans bouze dan lekor. Amen. Me Zan, li, li ti mor, li pa ti ankor bouze dan lekor. Me kan li finn rankontre Mari, kan Mari inn dir li koumsa la, ki lanz inn vinn koz avek li, li osi parey kouma ti koz avek Zakari, li dir koumsa la, kan li pronons le nom de Jésus-Christ. Alelouya. Zan Batis ki ti dan so vant, ti tresayi. Amen. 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 Zan Batis finn gagn lavi. Amen. Kan nou pran le nom de Jésus-Christ, savedir, si kot ena lamor, li pou met lazwa, li pou donn lavi. Amen. Alor, frer e ser, Come on, come on. Se matin, nou pe koz Mari. Alelouya. Nou pa pe koz Lasompsion de Mari. Yes. Me nou pe koz lafwa ki Mari ti ena. Amen. E sa lafwa la, li apele ki sak kretien, sak zanfan de Die, li, nou bizin ena set fwa la, afin ki Die kapav manifeste so pwisans dan nou lavi, dan nou proze, dan tou seki nou fer. Donk, premie zafer ki nou bizin fer, pran Die o mo. Amen. E frer Branham dir koumsa la, ena enn zafer ki inportan avek nou. Se nou panse. Yes. Gete nou panse. Frer Branham dir, se nou panse ki kre latmosfer pou le mirak. Amen. Donk, savedir, si nou vinn dan laprezans de Die e nou dir Bondie koumsa la, ki azordi, kiksoz pou pase dan mo lavi, pou ena enn sanzman, mo ena enn sousi, mo ena enn problem, e mo kone, Segner, kan to kit la, Segner, to pou vini akonplir lapromes dan mo lavi, e nou pou kontigne pou mazinn lor la. Savedir, seki nou mazine dan nou panse, e se sa mem ki arive. Amen. E nou kone dan lemond, ena bann dimoun inn fer bann teori, nou apel sa lalwa de latraksion, e zot fer 10 milion avek sela. Me nou, nou kone, nous sommes les filles et les fils de Dieu. Nou, ki nou mete, ki nou law of attraction, se laparol de Die. Amen. Yes, sir. Donk, nou, nou bizin medit laparol de Die. E kan nou medit laparol de Die, Die dan lobligasion pou akonplir lapromes. Parski se Die ki fer lapromes, e Die li dan lobligasion pou akonplir lapromes. Amen. E kouma nou dir, pena okenn demon, pena okenn Satan ki kapav anpes laparol de Die akonplir. Pena nanye ki kapav anpes ki laparol de Die manifeste dan lavi de sakenn dantre nou. Amen. Si Die inn fer lapromes, Die li dan lobligasion pou akonplir lapromes, si nou tenir lor lapromes, si nou tenir lor laparol de Die. Amen. E frer Branham dir koumsa la, Die aime arracher. Yes. Dieu aime nous arracher de la main de l'ennemi. Amen. Dieu aime nous arracher de la main de l'ennemi. Se pourkwa ki Die inn mor lor lakrwa. Se pourkwa ki Zezi Kris inn mor lor lakrwa, afin de nous arracher de la main de nos ennemis. Frer Branham dir koumsa la kelkepar, ki o Kalver laba, eski zot konn abey zot? Mous dimiel. Mous dimiel, kan li pike, ki arive? Kan li pike, li mor. Frer Branham dir o Kalver laba, ler Satan inn pik li avek so legiyon, ki arive, Satan inn mor. Amen. Savedir, Satan nepli ena pouvwar, parski kan Satan inn fini tir so dar, parski kan li tir so dar anflame, savedir Die inn pran larelev. Amen. E Die inn pran nou plas. Amen. E Die inn met larm se matin dan nou lame. Amen. Savedir, sakenn dantre nou la, Die inn plas larm ki li pran o Kalver, li met sa dan nou lame. Amen. E se matin, nou, nou bizin fer, nou, nou bizin servi larm de Die. Amen. À quoi sert-il nou enn kretien si nou pa servi zarm de Die? Amen. Donk, ki zarm ki nou pou servi? Donk, savedir seki Die inn pran pou nou, ki nou, antan ki fis de Die, nou, nou servi e nou akonplir le promes de Die dan nou lavi. E Die, kouma mo dir, dan laparol, li dir, Die li dan lobligasion pou akonplir so promes. E linkredilite pa aret Bondie. Amen. Donk, savedir, nou, antan ki fis e fi de Die, ki nou bizin fer? Nou bizin et kom Mari. Amen. Mari, ki li ti fer li? Kan li al dan lasinagog lavey, donk, bann la inn koz, inn dir koumsa la, sa Bondie la, get kouma li tir nou dan Lezip laba, get li amenn nou dan later promiz, e li fer de sign, prodiz e mirak an semin, li ouver Lamer Rouz, li fer tou se soz la, me mwa, e le souvrin sakrifikater inn oze dir koumsa la, ki azordi nou ena de medsin. Savedir, lontan, kan bann la ti bizin, kan ti bizin kiksoz a manze, ti priye Bondie, Bondie ti devers lamann. Amen. Zordi, mo ena larzan, mo aste kofit dan laboutik. Lontan, anvi manz laviann, priye, kay tonbe, poul tonbe depi lesiel. Mintnan, Kentucky, et cetera, et cetera. Mo al laboutik, mo gagn mo Kentucky. Donk, savedir, azordi, kouma dir, kouma dir, se konvenab. Kouma dir, tou zafer, Die pe, mintnan, Nou vinn telman modern zordi ki nou pa bizin Bondie. Amen. Savedir, nou ena tou, nou ena tou a porte de me. Alor, ki servi nou ena Die. Me Marie inn dir koumsa la, mo pa dakor. Ena kiksoz ki pa ditou normal laba. Pa kapav se gran Die la. Laba li ti gran, mintnan, kouma dir, li nepli gran. Nou nepli pou bizin sa Die la. Donk sa Die la, enn fwa ki li gran, sa Die la, li res gran. Savedir, li bizin akonplir kiksoz dan nou lavi. Se pou sa ki fer Marie ti ena sa sansasion la dan so leker. Parski Die, se Die ki apel. E Die est une profondeur, e la profondeur appelle la profondeur. Donk savedir, frer Branham dir koumsa la, si nou santi kiksoz detranz pe pase dan nou lavi, se sertennman ki Die inn ariv lor pwin pou akonplir kiksoz dan nou lavi. Si nou santi enn bezwin, nou pe santi kiksoz, vreman, sa sansasion la, mo pa anvi gagn sa. Si nou trouv nou pe medit enn Lekritir, pe pans lor tel Lekritir, sertennman Die inn pare pou fer kiksoz dan nou lavi. Parski Die, se Die. E le Die de la profondeur, li apel so profondeur. Parski nou som la profondeur de Die. Nou som enn parti de Die. E Die, nou bizin ena set kominikasion konstan avek Die. Alor Die pou fer lesoz. Donk, nou, antan ki fis de Die, nou bizin resi sezi Die. Amen. Nou bizin sezi Die. Pa rod konpran Bondie akoz nou pou vinn fou. Donk, kan Die fer kiksoz, touletan, li avoy enn ti sign pou ale. Mem set Lekritir la, savedir Marie, li, li pe vinn akonplir enn Lekritir. Amen. Amen. Malgre ki lasoz zame inn pase, me Marie pe vinn akonplir set Lekritir. Amen. E ki nou osi, zame lasoz inn pase, me ki nou, nou akonplir set parti Lekritir la. Ki sakenn dantre nou kapav akonplir Lekritir dan nou lavi. Amen. Parski lapromes de Die, li pou nou, pou nou zanfan. Amen. Pour ceux qui sont au loin, en aussi grand nombre ki Bondie pou apele. Donk, savedir, nou, nou bizin pa les laparol de Die perdi. Donk, nou kontigne, kouma mo ti pe dir zot, Bondie em arase se zanfan, se zanfan de lame de Satan. Amen. Nou pran enn lekritir, enn sitasion. Dan Les Témoins, Prese, 03 03 54. Frère Branham dir, paragraf 37. C'est ainsi que le diable s'y prendra. Il vous laissera construire un tout petit peu quelque chose, puis il vient et vous désarçonne. La raison, c'est que vous le laissez faire. Kifer lediab kapav gagn rol? Akoz nou donn li rol. Amen. Die se matin pe apel nou, pa les, parski Bondie inn donn nou larm. Amen. Inn pran larm, inn met dan nou lame. Amen. Donk, nou, nou bizin servi antan ki fis de Die. Pa les lediab, pa les lediab vinn servi dan nou plas. Amen. Amen. Donk, se tou. Parski lediab ki ete, lediab, il est juste un bluffeur. Amen. Il n'a pas de droit légal. Amen. Si li ena drwa legal, se ou. Amen. Parski vous êtes un fils de Dieu. Amen. Savedir ou ki ena le drwa legal lor tout soz. Amen. E lapromes, li pa fer pou Satan. Amen. Satan, so promes, se al dan letan dife. Yes. Ou ki ena lapromes, le 600 e kelk promes ki ena dan Labib, Bondie inn destine sa pou sakenn dantre nou. Amen. Savedir, si se matin, nou dan sousi, nou dan problem, nou dan difikilte, nou dir nou pena larzan, nou ena problem, et cetera. Nou problem, nou fwaye, ena problem ek nou fwaye, me Die inn vinn la pou retablir tou soz. Amen. Parski se Die ki kre maryaz, se Die ki kre lefwaye, se Die ki kre larises. Yes. Kan Satan ti depouy Zob, apre ki Die inn fer? Die inn donn li le doub de seki li ti ena. E inn donn li zanfan anplis de sa. Amen. Inn donn li le doub de tou seki li ena. E kan Bondie beni nou, Bondie beni nou an doub de seki li ena. Amen. Amen. E nou, enn instan, pa mem enn moman, nou bizin doute laparol de Die. Parski Satan pena ledrwa legal, me nou, antan ki fi e fis de Die, nou ena tou ledrwa legal pou exers lapromes de Die dan nou lavi. Amen. Amen. Frère Branham dir, si vous avez eu avec Dieu une expérience de la résurrection de Christ, il a dépouillé Satan de chaque privilège qu'il avait. Amen. Il lui a tout arraché et lui a enlevé cela. Amen. Oui, oui, il a privé, il a dépouillé et a confié la puissance à l'Église. Alléluia. Yes. Amen. Maintenant, allez faire les œuvres que j'avais fait. Get ki deklarasion Bondie inn fer lor nou lavi. Bann seki mo ti pe fer la, zot osi zot kapav fer parey. Amen. Amen. C'est vrai, il a arraché l'épée de la main de Satan et il l'a placée dans votre main. Amen. Kisannla dir amen a sa? Amen. Amen. Yes, sir. Frer Branham dir koumsa la, dans La foi de Marie, prese 090459. Et Dieu, ki li dir, et Dieu aime arracher ses enfants de la main de l'ennemi. Amen, amen. Amen. Et il a prouvé avec le petit Ricky, ki nou ti koze la. Il a prouvé, le petit Ricky, ti dan sa reynion ki li ti pe fer la. Il les a arrachés de la main de l'ennemi par des grands miracles et des grands prodiges. Il les a nourris dans le désert pendant 40 ans, le peuple d'Israël. Et ils sortirent du désert, un voyage de 40 ans, sans qu'une personne faible parmi eux. Même leur habit n'était pas usé. Amen. Quel grand Dieu qu'ils avaient. Amen. Et c'était le souverain sacrificateur ki ti pe prese dan lasinagog. Yes. Me alafin, ki li dir, mais à la fin de son message, ki li dir, il a ruiné ce dont il parlait, il disait que ce jour glorieux où Jéhovah traitait avec les hommes comme cela n'était plus indispensable. Il s'était établi dans leur patrie et n'avait plus du tout à faire besoin de miracles. Et ce matin, Bondie pe apel nou à avoir des miracles dans la vie. Et le miracle est pour nous. Alors, sinon, cette partie de la Bible, ti bizin ote de la Bible. Yes. Si pena mirak, sa vedir nou bizin ot li dan la Bib. Ils avaient des bons médecins pour leurs maladies. Kouma mo malad, be mo al lopital. Sa peti Ricky la, li ki ti ena le kanser, ki li ti pou fer li? Lopital inn abandonn li. Alor, kan lopital abandone, nou atann ki lopital abandone pou nou vinn ver Die. Yes. Amen. Lerla, enn ta zafer nou fini perdi an semin. Yes. Kifer depi o debi, nou pa plas lasoz an Die. Amen. Amen. Donk, defwa, nou fini pran lasoz, nou fini pran ladesizion, apre nou dir, "Bondie, ki mo pou fer?" Be Bondie dir, "Be si to fini fer li, be ki to vinn demann mwa aster?" Donk, sa vedir, Die, plas Die avan tou. Donk, sa vedir, si nou plas Die avan tou, e nou pran Die o mo. Sa vedir, seki Die inn dir la, me samem mo fer. Be Bondie, be atansion, Bondie al dir enn fason, al dir li dan fason ki mo pa anvi. Yes, sir. Bondie, atansion, Bondie dir mo pa bizin fer sa soz la. Donk, les mo fer li. Apre mo priye, mo demann bann la, legliz priye pou mwa, me dan tel proze, ki lavolonte de Die fer ladan? Amen. Me ki lavolonte Bondie pou fer ladan? Yes. Si nou fini fer lasoz, Amen. nou fer li, e apre nou get lavolonte de Die. Yeah. Parski li fer lasoz san Die. Amen. Alor, ki pou arive kan nou fer lasoz san Die? Bravo. Me sa vedir nou deplas avan laparol. Yeah. Nou kit le forteres. Amen. Kan nou kit le forteres, ki atann nou de lot kote? Lennmi, le diab, Amen. ki pou asann kont nou. Amen. Kan nou kit le domenn de Die, Yes. Amen. plas Die avan lasoz. Amen. Donk, sa vedir, se pou sa ki boukou dant nou, nou gagn de problem parski nou fini fer lasoz, apre nou plas Die. Amen. Yes. Nou plas Die an dernie. E nou kone ki nou Bondie, se enn Bondie zalou. Amen. E Bondie bizin touzour la premie plas. Amen. Si nou plas li an deziem pozision, sa vedir Die dir, to fini deside al fer li. Non, Bondie pa pou dir sa, li. Me de tout fason, li fini fer mem. Alor, ki serti, nou Bondie. Amen. Amen. Donk, sa vedir, à la fin de son prédication, li dir le dokter, le medsin, sa vedir, li bon, se an ord, se konvenab, non, le dokter, me mo malad, me mo al lopital, mo al soz, et cetera. Lerla, si pa resi, lerla, mo fer apel a Die. Amen. Me defwa, nou pa gagn letan fer apel a Die. Yes. Defwa, tro tar. Yes, sir. Sa vedir, trin fini pase. Lerla, nou dir koumsa la. Le trin fini pase lerla. Tro tar. Donk, nou bizin fer apel a Die, trankilman, li konvenab. Amen. Amen. Parski se dan latrankilite, dan le repo ki Die azir. Amen. Dan lazitasion, Bondie pa pou kapav tro koz avek nou. Yes. Lerla nou pou kapav, Bondie kapav dir avek sela, sela, nou pou et azite. Donk, sa vedir, kan lasoz ankor la, ankor trankil, nou priye Bondie, nou les Bondie koz avek nou. Amen. E sertennman, Die ki ena lasolision, Die pou bizin fer lasoz. Amen. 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 Yes. Donk, ils étaient les meilleurs, dans les meilleures conditions. Kifer nou pa fer apel a Die, se parski nou trouv nou dan de meilleures conditions. Ils avaient des maisons, ils n'avaient plus besoin de Dieu des miracles, pas du tout. Me, ki arive Marie? Mais d'une manière ou d'une autre, Cela ne satisfaisait pas la soif et la faim de Joseph et de Marie. Amen. Voyez, ils étaient fiancés pour se marier. Paragraf 42. Donk, ki'nn arive? Savedir sa pa'nn resi kalme laswaf de Marie dan lekspektatif, plito prese di 08:50. Frère Branham dir, s'il y a une création qui réclame du souffle, il doit y avoir du souffle quelque part, car j'en ai besoin. Yes, amen. Savedir, si pa ti ena li la, nou pa ti pou reklam li. Yes. Si pa ti ena Bondie, nou pa ti pou vinn dan laprezans de Die isi. E nou kone ki se matin, Bondie li parmi nou. Amen. E nou kone ki se matin, Die li prezan e li pre. Die anvi azir se matin parmi nou se matin. Amen. Ki nou, nou pa les sa pase e ki nou dir, kan nou ariv lakaz, be la, si mo ti kone, si mo ti kone, kouma nou dir, si mo ti kone, tro tar. Yes. Donk, savedir, nou, antan ki kretien, kouma nou gagn sezi lokazion, pran li plas lame, pa atann pli tar. Amen. Frère Branham dir, e se laswaf, e se laswaf, laswaf davantaz de Die. Les saints, les dénominations et autres, comment à réclamer, et cetera. Dieu seul. Donc, Dieu appelle la profondeur, appelant la profondeur. Amen. Se pou sa ki Marie pa ti kapav, e Zozef pa ti konpran ki sa bann la ti pe rakonte. Parski Die inn pas kelkesoz dan Marie. Amen. E sa kelkesoz la, li sur le point d'accomplir. Amen. Alor, seki to pou vinn dir la, ena kelkesoz pa normal ladan. Amen. Le Die de mirak pa kapav aret fer mirak. Amen. Kan Die inn pre pou akonplir enn promes dan mo lavi, kelkesoz detranz pou pase. Amen. Amen. E paragraf 8, Marie, dan lafwa de Marie, et Marie dit, tu sais que depuis que j'ai entendu le rabbin dire que ce grand Dieu qui nous a amenés ici et a fait de nous ce que nous sommes, il n'a plus à accomplir des œuvres pour nous aujourd'hui comme à l'époque. Amen. Ça fait longtemps que je pense que si Dieu a été si grand à l'époque de nos pères, qu'il l'était à celle de nos grands-pères, pourquoi donc n'est-il pas le même grand Dieu aujourd'hui? Amen. Kifer li pa le mem gran Die azordi? Amen. Parski laparol dir ki li le mem yer, azordi e eternelman. Amen. E personn pa pou kapav efas laparol de Die. Amen. Parski laparol de Die, enn fwa ki li'nn ekrir, li bizin akonpli. Amen. Parski Bondie dir koumsa la, le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront pas. Alor, sa parol la, li pa kapav et mi dan loubli. Donk, li bizin akonpli. Alor, Marie finn resanti kelkesoz dan so leker. Amen. E ki'nn arive, kan nou resanti kelkesoz, parey Frère Branham, kan li ti bizin kelkesoz, mem kan Labib tourne al zis la kot li, li pou bizin. Donk, savedir, sa Die la, sa Die de mirak la, li ankor azir de set fason la. Amen. E li kondir nou dan, savedir nou dir, be mo pa kone ki mo pou fer, nou ena Lezekritir. Amen. E Bondie pou kondir nou dan Lezekritir apropriye. Amen. Se seki li fer avek Marie e Zozef. Aleluya. E Marie ek Zozef, bann zenn ki pa ankor marye la, kan zot ti pe frekante, savedir zot ti pran Labib, zot ti medit laparol, zot ti koz lor laparol de Die. Amen. E se pou sa ki Bondie inn trouv bon pou swazir enn personn kom Marie. Amen. Parski premierman, li ti finn pas kelkesoz dan Marie. Amen. E Marie, sete enn personn ki pre pou aksepte Die, pre pou pran Die o mo. Amen. E nou kone, Frère Branham dir ki Marie ti ankor enn zanfan. Marie, sete pa enn gran personn, et cetera, et cetera. Amen. Marie ti ankor enn zanfan. Amen. Me Die, kan li plas sa soz dan Marie, donk li plas sa soz, kan Die plase, pena zanfan, pena gran zanfan, et cetera. Amen. Kan Die plase, Die plase. Amen. E la, mo espere li ankor rapel, kone dir, koz am biene, lavaler n'atann pwin le nonb de zane. Dilem Cornélien. Donk, savedir, si zot konpran laparol sa bann dimoun la, zot mete e de tout fason, li bizin akonpli. Amen. Amen. Parey la, dernie fwa, mo ti fer enn kour lor leadership avek enn gran konferansie, pas partou ale, kan boug la vini, e li pres laparol avek nou. Amen. Parfwa mo rate dir amen tou. Amen. Donk, savedir, dan laparol, ena tou seki nou bizin. Amen. Tou seki nou bizin, li trouv dan laparol. Amen. Se nou ki pa pe explwat laparol de Die. Amen. E seki kone, seki trouv sa lakle la, pa pou les sa parol. Amen. Zot pou servi, et cetera, et cetera. E kouma sa misie la, dir lontan, li ti pe bizin, zordi, Bannla dir, misie, nou pe bizin ou la. Sid Afrik, Lamerik, Langleter, et cetera. Amen. Bannla apel li. Yes. E sa misie la ki al prese, ki al koze, li pran Lezekritir, li fer li vinn dan langaz ki tou dimoun konpran. Amen. E li pe fer de milion avek sela. Nou, ki nou pe fer avek laparol? Yes, sir. Come on. Come on, come on. Parey kouma sa dimoun ki pe asiz lor kof lor la, pe demann sarite. Yes. Defwa nou koumsa. Yes. Alor ki nou ena tou larises de Die avek nou, nou, nou asiz lor larises e nou demann lasarite. Amen. Ki se matin, tousala fini. Amen. Ki sa fini dan nou lavi. Amen. Me ena enn larises devan nou, ki nou kapav servi. Aleluya. Sa larises, sa promes la, inn fer pou bann krwayan sa. Amen. Donk, si nou sommes des croyants, ki nou itiliz seki Bondie donn nou. Amen. Se pa pou les incroyants, se pa pou autre chose. Yes. Defwa, nou dir koumsa la, bannla dir, regard les Chinois. Pourtan zot priye Bouddha, et cetera, et cetera. Come on, come on. Me get ki progre zot Come on, come on. Amen. Yes. E nou, le kretien ki nou pe fer, toulezour dan legliz, me nanye pa akonpli. Yes. Amen. Wi. Ki fer nou pa akonpli nanye? Yes. Parski nou pa servi seki Bondie donn nou. Amen. Amen. Si nou ti servi seki Bondie donn nou, bann Sinwa ti bizin vinn aprann avek nou. Amen. Ki apartir de mintnan, bann Sinwa pou dir koumsa la, mo bizin misie Windsor pou fer enn travay. Amen. Yes, sir. Amen. Amen e amen. Donk, pa because le Sinwa, se la, me le Sinwa, donk, ki'nn arive? Donk, Marie ti ena lapanse de Die. Amen. Marie ti reste pans lor laparol de Die. E sa, sete absoliman, frer Branham dir, sete absoliman enn bonn panse. Parski laparol inn dir, kifer mwa mo bizin al a lankont de laparol? Et elle s'est retournée dans la maison et elle a dit, nous allons lire quelques passages des Écritures. Zot ti ena kiksoz ki ti dan leker, ki ti pe rod sorti la. Amen. Yes. E bizin servi laparol pou sa sorti. E Die pou kondir nou la. Amen. Zis n'importe où Dieu nous conduira, zot dir. Parski zot kone ki Die ki kondir. Amen. E kan Die kondir, Bondie kondir dan laplas apropriye. Amen. Alors, elle a pris le rouleau d'Ésaïe et elle s'est mise à lire, disons quelque chose comme ceci, Ésaïe 9:6. Un enfant nous est né, Amen. un fils nous est donné, et ses yeux doux et aimables, elle a jeté un regard et a demandé à son fiancé Joseph, de qui, à ton avis, parlait le prophète? Amen. De qui parlait le prophète? Amen. Me kifer mwa, mo dir lor sa lekritir la? Kifer mwa, mo pa satisfe? Kifer ena sa, kifer ena kiksoz ki dan mwa ki pe bouyone? Amen. Kifer? Parski Die, li sur le point d'accomplir sa lekritir la dan mo lavi ce matin. Amen. Bondie, li sur le point d'accomplir sa lekritir la dan mo lavi ce matin. Se pou sa ki mo santi mwa, mo pa alez, tan ki mo pa resi vinn devan sa lekritir la. Amen. Kan mo vinn avek sa lekritir la, petet mo pa konpran li, me Die pou akonplir sa lekritir dan mo lavi. Amen. E lerla mo pou dir, mo pou rezwir, e mo pou dir Die, amen. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Parski sa ti pe dir mwa depi lontan. Amen. E ki nou, ce matin, ki Bondie kapav vinn akonplir sa lekritir la dan nou lavi. Yes. E Die pe anvi fer kiksoz dan nou lavi. Amen. Ki nou les Die fer lasoz, ki nou fleksib, ki nou pa et rizid a laparol de Die. Amen. E Die, li pou fer lasoz apropriye pou nou. Amen. Parey kouma Marie, Marie pa'nn res tini, pa'nn res trankil. Marie inn dir koumsa la, nou bizin al priye Die. Amen. Donk, Marie pa'nn al kot deviner, pa'nn al kot soz, dizer, li pa'nn al get boul kristal pou trouve ki sa soz sa pe dir, ki mo pe resanti la. Non, Marie inn al konsilte laparol de Die. Amen. E dan laparol de Die, larepons inn vini. Amen. Larepons inn vini, me ariv lemoman ki larepons bizin akonplir. Amen. Kouma nou dir, pa zis pran desizion, pran desizion, wi, me apre. Bizin azir. Amen. Pa zis pran desizion pou fer tel soz, apre pa fer lasoz. Non, me desizion la pou reste la. Savedir sa pier la bizin et taye. Amen. Amen. Donk, eh bien, répondit Joseph, Marie, je crois qu'il parlait du Messie qui devait venir. Alor, ki mo ena a vwar avek le Messie, mwa? Mwa, Marie, ki mo ena a vwar avek le Messie? Pou ki sa lekritir la, depi pe trote dan mo latet? Ki mwa, mo ena a vwar avek set lekritir la, mwa? Ce matin, nou bizin dir, ki mwa, mo ena a vwar avek set lekritir la? Kifer sa lekritir la pe vinn persistan dan mo lavi ce matin? Kifer mo pe, dan merkredi, kifer mo pe tann lansegnman sur le mystère du subconscient et les lois de Dieu? Ki sa lekritir la pe vinn fer dan mo lavi? Ki sa pe vinn fer pou mwa? Mo bizin poz sa kestion. Larepons inn vini. krwar ki pa le Mesi. Alor, mais qu'est-ce que le Messie a à voir avec moi? Amen. Oui, le Messie doit venir, mais moi, ki mo ena pou fer dan mwa? Amen. Amen. Alléluia. Et c'est pourquoi nou gard nou sistem sangin pir et nous ne nous mélangeons pas avec les autres nations. En effet, un jour, Dieu enverra le Messie parmi nous. Amen. E kouma Bondie pou avoy sa Mesi la parmi nou? Me kifer nou pe lir sa Lekritir la? Et elle y pensait pendant qu'elle longeait la rue Tréteaux au lever du soleil. Et elle se rendait au puits public pour puiser la provision quotidienne d'eau. Généralement, les femmes y allaient un peu plus tard puiser de l'eau. Mais Marie, sa ve dir, sakenn dan so bann piez, depi gramatin, bann lor midi la, nou kone kisannla vini, sakenn vinn so ler. Amen. Elle y pensait pendant qu'elle longeait la rue Tréteaux au lever du soleil, et elle se rendait au puits public pour puiser la provision quotidienne d'eau. Généralement, les femmes y allaient un peu plus tard puiser de l'eau, mais Marie, d'une façon ou d'une autre, était conduite et s'y rend tôt ce matin. Amen. Alors qu'elle marchait en méditant sur ces choses, elle éprouva une sensation étrange autour d'elle. Amen. Donk, ki Marie ti pe fer avek laparol de Dieu? Zozef, malgre ki Zozef inn dir li koumsa la, malgre ki Bondie inn avoy zot dan Ezai 9:6, donk, ki Marie inn fer avek set ekritir la? Pa enn ekritir, be, mo fini konpran ki sa, mo ferm mo Labib, mo ale, mo kontign mo larout. Yes. Non, Marie inn medit laparol de Dieu an marsan. Amen. Donk, sa ve dir kan nou medit laparol de Dieu an marsan, donk Dieu, li sur le point d'accomplir quelque chose pou nou. Amen. Dieu, kan Dieu, li desann lor so parol. Yes. Amen. Se pou sa ki bann disip, kan zot ti dan lasam ot, zot ti ansam, zot ti pe medit laparol de Dieu, Dieu desann, vinn poz lor so parol. Amen. Dieu desann lor so parol. Amen. Se pou sa ki nou, antan ki kretien, nou bizin, an marsan, nou bizin medit laparol de Dieu. Amen. Amen. Tel ki laparol de Dieu vinn nou stil de vi. Amen. Parski sinon, dan nou panse, pran, get enn tel ki pe fer, palab, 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 palab. Olie ki nou palabre, les nou met Dieu. Amen. Amen. Les nou met Dieu dan sa plas palab la. Amen. E Dieu pou fer lasoz apropriye dan nou. Amen. Amen. Alor, nou pou nepli viv enn lavi malere. Ya. Nou pou viv enn lavi ranpli, enn lavi plin, e nou pou viv ere, erez, parski Dieu dan nou panse, kan Dieu dan nou panse, kan Dieu est ici, sa ve dir, pena nanye ki kapav tous laparol de Dieu. Amen. Amen. Pena nanye ki kapav tous Dieu. Alor, Dieu pe marse dan so parol la, ki kapav tous Dieu? Pena kikenn pou vinn persekit nou. Amen. Me, tan ki nou dan laparol de Dieu, Amen. Qu'est-ce qui sera pu nous faire? Amen. E ki Dieu pa kapav fer? Yes, sir. Donk, tan ki nou dan laparol de Dieu, Amen. Dieu est dans l'obligation de nous protéger. Amen. Dieu est dans l'obligation de protéger so parol. Amen. Alor, kan li laparol de Dieu, sa ve dir mo garanti. Mo, kouma dir, nou asire, kot nou dir la, Soupasil. Me Soupasil fini lor 5 an, me nou, nou garanti li eternel. Amen. Amen. Kan nou avek laparol de Dieu. Amen. Donk, se pa enn garanti 5 an, me enn garanti eternel. Amen. Lavi eternel, kan nou mars avek laparol de Dieu. Amen. Donc, alors qu'elle marchait en méditant sur ces choses, elle éprouva une sensation étrange autour d'elle. Amen. Donc, frère Branham dit, quand nous pensons à Dieu et que nous gardons notre esprit sur lui, qu'il s'approche de nous. Ki li dir, kan nou pensons à Dieu, kan nou gard Bondie dan nou lespri, e se dan sa moman la ki Bondie apros de nou. Amen. E frère Branham dir, paragraf 9, dir, ankor fini ariv. Non, pena pa mal ditou. Ankor, kontign ankor. Ah oui. Frère Branham dit, et vous savez, généralement, c'est quand nous pensons à Dieu et que nous gardons notre esprit sur lui qu'il s'approche de nous. Amen. Amen. Je pense que c'est l'un des plus grands problèmes qu'ont les gens aujourd'hui. Nous avons trop de choses à l'esprit. Même lorsque nous venons aller à un service de guérison, on dirait que nous pensons, eh bien, je n'ai pas reçu de corde de prière. Amen. Laparol dir koumsa la, dan laprezans de Dieu, ena lagerizon. Amen. Eski dan laparol de Dieu, li dir koumsa la, bizin gagn enn kord de priyer pou et geri? Non. Dan laparol de Dieu, pa dir sela. Amen. Me defwa, ki pe donn le code de prière, se pou, kouma dir, lezan ena enn lord. Amen. Alor, le code de prière pa ve dir ki mwa, mo pou resevwar mo gerizon, frer la pa resevwar so code de prière, sa ve dir fini pou li? Non. Frer Branham, kan li ti pe priye, li dir, "Twa entel ki pe asize laba, resevwar ta gerizon." Amen. E so, a laz de tel la, mo ti trouv tel, mo ti trouv tel soz, tel soz, tel soz. E kikenn dir, se Epso ki pe koze la. Epso pa ti ena code de prière. Me Epso ti vinn dan laprezans de Die avek kelke soz lor so leker. Amen. Donk, kan nou vinn dan laprezans de Die, Die inn dir ki enn Bondie ki geri dan laprezans de Die, ena lape, ena lazwa, ena lagerizon, ena ladelivrans. Alor, donk, setadir, mo pa baz mwa, mo dir, mo pa inn resevwar sesi. Sa ve dir, se enn panse initil. Amen. E seki inportan osi de nos jours, nou bizin kapav eliminn bann panse initil dan nou lavi. Amen. E parski se sa mem ki koz boukou de dial dan nou lavi. Amen. Se sa mem ki aret labenediksion de Die dan nou lavi. Amen. Se sa mem ki anpes ki lemirak manifeste dan nou lavi. Amen. Se parski nou ena bann panse ki initil. Amen. Nou ena bann rezonnman ki pa bizin, pa. Defwa, se pou sa ki laparol dir nou koumsa la, ki si nou ti kapav reste trankil, reste trankil. Amen. Sa ve dir kan bizin reste trankil, reste trankil. Me mwa, frer, mo pa kapav dir, mo bizin dir kelke soz, mwa. Reste trankil, les Die azir. Amen. Kan nou reste trankil, Bondie pou fer lasoz. Amen. E nou pa pou et azite. Amen. Non, nou pa pou kapav, koumsi frer Branham dir koumsa la, li telman kolerik ki, enn koler ki pou afront enn si sirkiler. Pourtan, mo vinn legliz toulezour, me apre, mo dir, koler la pik mwa, sa pa kapav tire. Me kan nou vinn dan laprezans de Die, ki Bondie pa fer? Yes. Bondie pou donn nou enn leker dou. Amen. Enn leker dou pa kapav ena enn lakoler ki pou afront enn si sirkiler. Selman bann lasi, frer, ki ti abiye servi pou koup bann soz la. Koup, mwa la, koup aliminiom, koup tiyo la. Sa mem ki apel enn lasi sirkiler. Donk, sa ve dir telman mo koler, mem sa lasi sirkiler la vinn mo pou may dan li, mo kraze, si pena nanye ki kapav aret mwa ladan. Me nou, antan ki fis de Die, nou bizin ena sa natir kalm la. Amen. E sa natir kalm la, se pa enn natir ki mo al rode, ki mo al invante, sa mo apel sa fos imilite. Yes. Se Die ki bizin fer sela. Amen. Amen. Se kan laparol desann ki laparol prodwir sela. Mwa, mo pa pou kapav prodwir sela par momem. Yes. Sinon, mo ti kapav al dan lizinn, mo dir, mwa, inpe sa zafer la. Amen. Parski se Die ki fer sa. Se Die ki fer so travay. Amen. E alor, se Die, lerla nou servi sa kom enn mezir konbien Die bon anver mwa. Amen. Kan mo koler, et cetera, et cetera, mo trouv sa laparey fer sa vinn, si mo gagn, mo kraz li, bien, laparey la an mars, mo dir an mars, silvouple. Pa koumsa, pa, se enn aparey, enn laparey an mars, Amen, amen. Pou koup feray, pou koup tiyo, dir zordi pou gagn dimal. Donk, ki sa ve dir? Ki sa leker ki kapav ena dan mwa pou mo dir koumsa la, Amen. mo enn fis de Die, me mo ena enn natir koumsa. Eski Die donn nou enn natir koumsa? Non, Die pa donn nou lanatir koumsa. Die donn nou enn lanatir kalm, enn lanatir rezerve, enn lanatir dou. E Abraham dir, ce sont les fils du diable ki intelizan, ki ena tou, et cetera, et cetera. Nou les Bondie fer pou nou. Amen. An kelke sort, me Die donn lintelizans. Yes. Me nou, nou pa intelizan parski Die ki fer lasoz pou nou. Amen. Amen. Sa ve dir, pa mal sezi mwa la, hein? Amen. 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 Parski nou, nou les Die kondir nou. Amen. Mo telman intelizan, me Bondie finn donn mwa lintelizans. Ki mo pa tann Bondie ankor pou fer lasoz dan mo lavi? Mo sifizaman intelizan pou mo fer lasoz. Me kifer nou sorti enn plas, nou al dan lot, nou al dan lot, nou al dan lot? Parski nou bizin progrese, me Die pa pli intelizan. Yes. Parski li infini. Amen. Parski seki li dir o koumansman, Amen, amen. se sa mem. Se sa. Yes. E Die ne sanz pa sa. Amen. Amen. Parski Die e Die. Amen. E Die li absoli. Amen. Amen. Donk, Frère Branham dir, eh bien, donc, je n'ai pas reçu de code de prière ce soir, ce matin, ou peut-être on ne priera pas pour moi. Qu'est-ce que cela veut dire? Yeah. On ne priera pas pour moi. Come on, come on. Me laparol dir koumsa la, dans la présence de Dieu, Amen. ena lape, ena lagerizon. Pa bizin priye pou mwa pou mo geri. Eski bizin priye pou mwa pou mo geri? Non. Non, non, non. Si mo ena sifizaman lafwa kot mo ete la, mo resevwar mo lagerizon. Amen. Amen. Parski Die inn avoy so parol pou geri nou. Amen. E lagerizon inn akonpli sur le bois du Calvaire. Amen. E inn finn profetize dan Ezai 53, et cetera. Donk, savedir, laparol li bizin akonplir li, e linkredilite pa aret Bondie. Amen. Donk, savedir, si defwa nou kapav vinn dan laprezans de Die, si koumadir nou ti kapav retir nou, nou vinn dan laprezans de Die, nou les Die pran nou swin. Amen. Yes. La, mo kone, ena boukou pe dir, pou pa ariv midi la, donk, pou pa aste dipin, et cetera, et cetera. Ki kari inn kwi, la, si mo tegn kaz, mo vini, et cetera, et cetera, et cetera. Donk, savedir, nou ver ki la bénédiction de Dieu est loin de nous. Amen. Parski se pa la pensée de Dieu. Amen. Nou pe met enn lot panse dan laplas ki Die ti bizin dan nou panse se matin. Amen. Nou ti bizin reponn wi e amen a la parole de Dieu. Amen. Donk, savedir, kan nou met kiksoz ot dan laplas de Die, Amen. be Bondie pa kapav travay avek nou. Amen. Bondie pa kapav fer nanye pou nou. Se pou sa ki Marie, li, li pran, li al legliz laba, le souvrin sakrifikater, li pran li sertenn soz. Sa inn boulvers li. Li al kot li, li dir avek Zozef, nou al priye, nou al pran Lezekritir, le roulo. Zot inn lir, Bondie inn avoy zot dan Ezai 9:6. Me ankor, anplis de sela, Zozef inn dir li koumsa la, de ki li pe parle, se du Messie. Me Marie, me le Messie, wi, me kifer mintnan sa Lekritir la pe tro dan mo, kifer sa pe vinn dan mo panse, pe vinn dan mo panse, kifer kan mo pe al o pri, mo pe zis pans sela? Parski Bondie, li sur le point d'accomplir. Amen, amen. Dan mo lavi, dan ou lavi, dan lavi sakenn dan nou. Amen. Se pou sa ki laparol, se pou sa ki Die, se pou sa ki Lekritir, nou pa kapav dir sa Lekritir la, me Lekritir la, Bondie, Lekritir la pe fatig mwa. Amen. Les Lekritir de Die fatig mwa, pa les lezot zafer fatig mwa. Amen. Les Lekritir fatig mwa. Amen. Sa ki mo Bondie, mo Lekritir fatig mwa. Alor mo kone ki Bondie pou fer kiksoz pou mwa. Amen. Bondie pou tir mo fatig. Bondie pou tir sa fatig ki dan mwa la. Amen. Parski sa Lekritir, so Lekritir pe fatig mwa. E li dan lobligasion pou dir mwa ki li pe anvi. Amen. Amen. Li pou kapav dir koumsa la. Nous ne serons jamais capables d'accomplir grand chose tant que nous avons ce genre de pensée. E li dir, set restabli la a swaf d'une effusion du Saint-Esprit. Amen. Non seulement lui, mais toute l'île Rodrigues. Amen. Nou pe koz, mais toute l'île Rodrigues. Amen. Et tous les chrétiens attendent un réveil dans notre époque. Amen. Mais nous attendons que quelque chose arrive. Et je crois que Dieu a permis que cela arrive. Mais nous ne faisons que renvoyer cela à un autre moment. C'est le moment. Amen. C'est le moment d'agir. Amen. Donc, pa remet les choses à plus tard. Amen. Bondie dir ki zordi, zordi. Pa dir koumsa la, paret ki mo pa pe trouv bann zafer la pou pas zordi. Me se zordi ki Die dir fer lasoz. Alor lasoz bizin pas zordi. Sa dir nou problem ki arive nou, nou dir, atansion, zafer la pa pase. Alor, mo dir koumsa la, e les mo dir demin ki sa ti pou arive. Se linkredilite. Yes. Laparol de Die. Nou et inkredil kan nou remet a pli tar seki Die inn dir pou akonplir azordi. E se sa nou problem azordi. De personn, mo dir, mo priye pou entel, tansion li pa bien, tansion li pa geri. Eski se mwa ki geri? Bondie inn donn mwa lakomision pou priye. Mwa, mo priye, e se Die ki dan lobligasion pou akonplir lesoz. Mwa, mo panse, mo pa res lor la. Die inn dir ki sa personn la pou geri, donk sa vedir li pou geri. Mwa, mo trouv set personn la geri. Le frer Branham, li trouv le frer Epson pe mars. Yes. Amen. Sa vedir, li priye e lasoz inn akonpli. Amen. Amen. Eski li ti ena enn dout, li dir, tansion pa zordi, tansion pa demin, et cetera, et cetera. Me Die inn dir, lasoz bizin akonpli, e lasoz akonplira. Donk, kisannla parmi nou kapav aret, anpes ki laparol la, Die manifeste so promes? Kisannla kapav aret laparol de Die? Kisannla kapav, par nou linkredilite, nou kapav anpes li manifeste dan nou lavi? Me Die inn dir ki sa parol la pou akonpli. Yes. Li dir mem linkredilite pa pou aret. Amen. Amen. Linkredilite n'arrête pas Dieu. Amen. Si Die inn dir ki pou akonpli dan sa moman la, li bizin pou akonpli dan sa moman la. Amen. Se pou sa ki Marie, enn vesel ki prepare pou resevwar le Fils de Dieu. Amen. Aleluya. E kouma nou dir, Marie, li pa moman Bondie. Yes. Come on. Sinon, li ti bizin Yes. vini avan Bondie. Li ti pou dir Bondie koumsa la, me fer sesi. Kan Marie ti dir avek Zezi koumsa la, dan le maryaz, ti vini avan divin. Kan li ti dir Zezi, "Bann-la mank divin," Zezi inn dir, "Fam, mo ler pankor arive." Parski se mwa ki Bondie. To pe vinn deklar to Bondie la, twa. Kisannla Bondie ant nou la? Se mwa ki Bondie. Savedir, kan ariv mo ler, ariv mo ler. Se pou sa ki kan Zozef ek Mari ti kit Zezi, kan zot ti retourne, Zezi Kris ti dir, "Kifer to kit to papa, to mama, isi to pase la?" Zezi dir koumsa la, li pe fer, li pe akonplir, li pe fer travay so papa. Frè Branham dir koumsa la, e nou kone ki Zezi Kris ete laparol. Amen. Laparol koriz lezerer. Amen. Savedir, seki to pe deklare la. Mwa ki Bondie, twa to vinn dir mwa, twa ki mo papa, et cetera. Mwa ki konn laparol, mwa ki laparol, se pa mwa ki pou vinn dir Bondie koumsa la, fer frer Soze tel zafer, tel zafer, tel zafer. Bondie kone ki li prepare pou le frer Soze. Amen. E pena okenn lennmi ki kapav anpes sela. Arive sela. Pena okenn sirkonstans, pena nanye ki kapav anpes seki Bondie inn deklare lor mo lavi. Parski par la présence de Dieu, Dieu fini kone ki li pou fer avek pret. Kouma li pou servi nou frer Christian, kouma li pou servi nou paster, kouma li pou servi nou sipor ansegnan, kouma li pou servi sakenn dant nou. Se napa personn ki pou kapav anpes ki Dieu fer so travay kouma li bizin fer. Personn pa kapav. E si nou koumans, si nou vinn badinn avek le sceau de Dieu, laparol dir koumsa la, "Ne faites pas de mal à mes oints, ne touche pas à mes élus," pou kapav melanze. Me se sa mem li pe dir. Li dir, vomie pou ou ki ou pran enn lakol, ou plas dan likou, apre zet ou. Donk, enn mel, sa ve dir, pa zet ou dan dilo. Parski Dieu, les Dieu fer so travay. Amen. Savedir, le travay ki Dieu ena pou fer, Dieu pou bizin akonplir so travay. Pena personn ki kapav aret. Amen. Pena personn ki kapav aret, anpes ki Mari resevwar dan so vant le Fils de Dieu. Pena personn, parski Dieu fini travay avek li. Bondie inn fini trouv li depi bien laba. Depi lontan laba, Bondie ti dir koumsa la, dan tel lane, nou dir li dan lane 0, Mari pou port Zezi Kris dan so vant. Depi dan so panse, depi avan la fondasion di mond, dan so panse. E kisannla kapav anpes ki Mari fer sela? Zozef vinn dir koumsa la, to mo fianse, alor to al pran zanfan, to al pran zanfan Bondie, aster me mwa ki mo fer la. Bondie dir, to atann ki Mari fini met Zezi pou mwa. Apre, to konpran. Parski mwa mo Bondie, mwa dabor. Dieu d'abord. Se pou sa ki dir, c'est d'abord le royaume de Dieu. Et le reste, Dieu sera donné pour les autres. Savedir, mwa dabor. Apre, le reste arive. Amen. Donc, nous attendons que quelque chose arrive et je crois que Dieu a permis que cela arrive. Mais nous ne faisons que renvoyer cela à un autre moment, au point que la chose nous passera par-dessus la tête. Notre temps de grâce sera fini. Amen. E frè Branham dir koumsa la, soyons positifs dans nos pensées. Restez positifs dans nos pensées. Pa al balot de gos a drwat, et cetera, et cetera. Parski kouma nou koumans saye, Satan kontan kan nou saye. Kouma nou saye, Satan dir, les mwa trap twa. To saye avek laparol de Dieu, Satan la pou gob twa. Donk, avek laparol de Dieu, nou pa saye akote. Amen. Nou pa, parski Satan la mem pou donn koudme. Amen. E nou kone ki sa koudme Satan donn. Donk, savedir, nou reste an lign avek laparol. Nou reste aligne avek sa parol. Nou panse fixe lor laparol de Dieu. Alor, nou ena lafwa ki Bondie pou akonplir lasoz ki li dir dan nou lavi. Croyons donc que ce soir, que ce matin de réveil éclatera à Christ Tabernacle. Croyons que celle-ci est la journée où Dieu accomplira abondamment, au-delà de tout ce que nous pouvons faire ou penser, qu'il le fera ce matin. N'acceptez pas non comme réponse. Seki vinn dan la présence de Dieu ce matin, pa aksepte non kom repons. Pa aksepte non kom repons, parski Dieu est ce matin. Pa dir koumsa la, demin, pa demin, maintenant même. Dieu dit maintenant, maintenant même. E pa aksepte non kom repons. vokasion pou fer sela pou mwa se matin. Donk, sa ve dir ki kan mo kit la, mo repons, Bondie bizin fini donn mwa mo zafer, mo ale. Tan ki pa donn mwa mo zafer, mo pa pou kit la, mo pa ale. Bondie fer lasoz se matin dan mo lavi. Frè Branham dir, n'acceptez pas le non comme réponse ce matin. Ki personn pa aksepte non kom repons se matin. C'est Dieu qui veut causer avec nous ce matin. Pa aksepte non kom repons. Lorsque vous méditez sur ces choses, c'est alors que vous créez une atmosphère autour de vous. Se pou sa ki nou panse li bizin reste pozitif. Si nou al met enn zafer lor la, sa ve dir pou ena dekadans dan nou latmosfer. Nou latmosfer pou enn latmosfer infiz, enn atmosfer difiz, enn atmosfer pa kone ki ena dan sa latmosfer la, et cetera, et cetera, et cetera. Reste, soyons positifs dans nos pensées. Reste pozitif. Pa aksepte non kom repons. Médite la parole de Dieu. Alor, lerla, frè Branham dir kouma, lorsque vous méditez sur ces choses, c'est alors que vous créez une atmosphère autour de vous. Se sa ki mo ti pe dir, bann dimoun ki fer law of attraction, se sa ki zot inn fer. Zot kre enn atmosfer par lapanse. Zot pe fer sa par de manier siantifik, tel etid siantifik inn dir, nou, nou pe fer sa par la parole de Dieu. Nous nous accrochons à ce que Dieu dit, à ce que Dieu répond. Donc nous accrochons à cela. Se pou sa ki nou kontigne. Frè Branham dir, paragraf 10. Alors qu'elle méditait là-dessus, elle leva les yeux et elle crut voir une petite lumière tremblotante. Et peut-être que la petite Vierge se frottait les aimables yeux d'apparence angélique, regarda tout autour et se dit : « Eh bien, c'était peut-être le reflet du soleil sur quelque chose. » Non, non, non. Bondie est sur le point de vous rencontrer. Ce n'est pas un reflet ki zot pe trouve, c'est la lumière. Bondie anvi rankontre twa se matin. Bondie anvi zwenn twa pou fer kelke soz avek twa se matin. E si to pre pou fer, Bondie pou fer lasoz. Elle s'est avancée et a tourné le coin, se dirigeant vers le public, et elle a de nouveau baissé sa petite tête et s'est enveloppée de son petit châle autour de ses épaules. Regardez la femme comment elle était. Et elle a poursuivi son chemin, pensant à ceci : Que signifie ce passage d'Ésaïe 9:6 ? Marie, ki tou sa li ena, Marie pa kit sela d'enn iota. Marie gard sela a lespri, dan so panse, li pe medite. Ki sa parol la ve dir ? Frè Branham dir, lorsque Dieu passe quelque chose sur le cœur de quelqu'un, c'est qu'il est sur le point d'accomplir quelque chose. Amen. C'est pourquoi il est sur le point d'accorder à Grace Tabernacle une effusion de l'Esprit, parce que c'est un besoin qui est dans vos cœurs ce matin. Amen. Puis, alors qu'elle méditait sur ces choses, elle a de nouveau relevé la tête. Quelque temps après, elle éprouva un étrange sentiment. Sa ve dir kan nou koumans santi sa bann zafer la, kone zafer la pe arive. Mo anvi dir, santiman, nou kone ki mo pe dir la. Donk, sa ve dir Bondie est sur le point de faire quelque chose. Sa ve dir nou nepli kapav tini an plas. Bondie, to pou tarde, Bondie. Kifer to pa fer sa aster la mem? Inn ariv ler, mo pare, Bondie, pou resevwar sela, Die. Fer ki to pe atann, Segner. Mo pare pou resevwar sela. Frè Branham dir, c'est pourquoi. Donk, kan mo arive la, mo santi enn santiman etranz. J'aime vraiment sentir la présence du Saint-Esprit. Cela accorde simplement cette assurance bénie. Amen. Vous n'avez pas toujours à voir cela. Il est là de toute façon. Amen. Kouma nou ti priye, nou ti prese kot frer Winzo mardi, il est Jéhovah Shammah. Amen. Dieu est ici maintenant. Amen. Ton Dieu est ici. Kan Bondie la, Bondie est sur le point d'accomplir quelque chose. Amen. Amen. Pa de, je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec moi. Yes. Tro fasil, sa, non? Parski mem le Je vous salue Marie la, qu'est-ce que ça veut dire, je vous salue? Sa ve dir, nou pe dir Bondie kouma la, nou pe priye Marie, nou pe dir, je vous salue Marie. Me se lanz ki ti pe dir sa avek li, se Elizabeth. Mais qu'est-ce que cela veut dire? Yes. Je vous salue Marie ve dir, aret twa Marie. Aret twa Marie. Yes. Mwa, mo fer sa vinn enn kelke soz. Yes. Mwa, nou dir enn sega. Amen. Amen. Se pa enn sega, se laparol de Die. Amen. Mal konpri, mal interprete. Amen. E se sa mem ki pe amenn boukou de personn dan lanfer zordi. Amen. Marie pena nanye a vwar avek sela. Yes. Amen. Eski Marie inn, get ki Marie inn fer, Marie inn pran Die o mo. Amen. Seki pa inn pran Die o mo, aleluya, ki inn al met Marie dan sa plas la, e Marie pa anvi trouv li dan sa plas la. Amen. Marie sagrin kan nou fer bann zafer koumsa. Amen. Amen. Parski Marie kone ki plas ki Bondie inn donn. Amen. Amen. E mo krwar ki sakenn dant nou kone ki plas ki Bondie inn donn. Amen. Amen. Paragraf 11. Alors qu'elle s'avançait, elle a de nouveau levé la tête. Et là était cette grande lumière devant elle. Peut-être la même colonne de feu qui avait conduit les enfants d'Israël. Le grand archange Gabriel sortit de cette lumière. Kan Gabriel vini la, li konn enn zafer pou pase. Amen. Gabriel marchant et il dit : « Je te salue Marie. » Cela signifie : arrête-toi. Amen. Tu es bénie d'entre les femmes. Amen. Donk, zot kone ki ve dir « Je vous salue Marie » la, pa « Arrête-toi Marie ». Kot to pe ale, atann, mo bizin koz ar twa la. Amen. Samem ki laparol de Bondie. Amen. Mo bizin, wi, seki Bondie dir, mo vinn dir twa la. Parski mwa, kan mo vini, Marie, to kone ki pase. Amen. Mo ti fek zwenn avek Zakari laba. Amen. Donk, to kone ki mo dir li twa. Amen. Kan mo vini, Marie, sa zafer la bizin pase. Amen. Amen. Donk, Marie dir : « Ki'nn arive, Segner ? Ki'nn arive ? » Inn ariv mo tour la. Amen. Inn ariv zot tour la. Amen. Inn ariv zot tour la. Pa les Gabriel ale san ki zot pran seki li donn zot se matin. Inn ariv zot tour la. Yes. Amen. Frère Branham dir, il est difficile de dire si les autres femmes s'étaient rendues au puits ce matin-là. Peut-être qu'elles pensaient à la vaisselle ce matin. Kisannla pe pans a lavesel se matin la ? Qu'elles en avaient à faire ou une tâche quelconque, inn bliye balie lakaz gramatin, kouma mo mari mem, mo pa pas balie, et cetera. Ou un service de l'église dont elle avait les choses. Mwa, mo fer tel zafer dan legliz, mo bizin. Ah, pa sa ki mo dir. Cependant, Marie méditait sur les Écritures. Amen. Amen. Trouve bann ser, bann frer, kouma nou bizin viv la. Amen. Medit laparol de Die zour. Amen. Se dan sa moman la ki to pou ena benediksion. Amen. Servis fidel, me bizin pa bliye sa, fidelman. Amen. Amen. Se pou sa ki Kleopas e so kamarad, kan zot ti tir lesemin d'Emmaüs, ki fer Zezi Kris ti vinn avek zot, parski zot ti pe pans Zezi Kris. Amen. Zot ti pe, zot ti pe pans Zezi Kris. Amen. Se pou sa ki Zezi Kris inn vinn zwenn zot sur le chemin d'Emmaüs. Kan nou pans Die, Die vini. Amen. Kan nou, Die reste dan nou lespri zour e nwit, alor Die vini. Amen. Die vinn mars avek nou, Die res avek nou, parski il est Jéhovah Shammah, e li prezan touzour avek nou. Amen. E li dir, il est ici maintenant. Amen. Amen. Cléopas et son ami au premier matin de Pâques n'étaient pas en train de méditer, n'étaient-ils pas en train de méditer sur les Écritures quand Jésus est apparu ? Amen. Et quand elle vit ce grand ange-là, Marie, maintenant, la petite vierge fut effrayée et elle s'arrêta. Parski kan lanz vini, quelque chose d'extraordinaire. Et l'ange s'approcha d'elle et la salua et lui donna un message. C'était un message difficile à croire pour cet enfant. Et Bondie dir que nous sommes des enfants. Amen. Amen. En effet, elle n'était qu'une jeune fille. Il lui donna quelque chose à croire qui était plus inhabituel et plus difficile à croire que n'importe quoi qu'il ait jamais donné à qui que ce soit. Amen. Kouma nou dir, 6 mwa oparavan, li ti finn rankontre Zakari. E Zakari ti ena Ann kom exanp. Zakari ti ena Sara kom exanp. Me Mari, kan li finn zwenn Mari, Mari pa ti ena tou sela. Amen. Alor, cet enfant-là, et ce matin, Dieu pe apel nou à avoir cette foi d'enfant. Amen. Sa lafwa pou krwar seki Die dir la. Amen. Pou ki Bondie kapav manifeste so pwisans. Pou ki Bondie kapav manifeste so laglwar dan nou lavi. Amen. Nou bizin vreman ena sa leker sinp zanfan la, pa al rod fer kalkil matematik kom Einstein, pou dir koumsa la, pou ariv sesi, pou ariv sela, mo bizin pran E, sipa ki egal, et cetera, X, sipa Y, et cetera. Ce matin, Karl aksepte laparol de Die. Amen. E Die dan lobligasion pou akonplir se don, seki li proklame pou arive dan nou lavi se matin. Amen. Donk, vwasi kot mo arive la, kestion. Vwala. Wi, kan mo sot inpe. Donk, Zakari, nou desann enn tigit anba. Il y avait eu Anne au temple qui avait donné naissance au prophète Samuel dans sa vieillesse. Il y avait Sarah ki ti gagn zanfan à l'âge de 90 ans. Mais ici, cette petite jeune fille devait croire quelque chose qui n'était jamais arrivé. Une femme donnait naissance à un enfant sans avoir connu d'homme. Elle a dit : « Comment cela se fera-t-il, mon Seigneur ? » Wi, mo aksepte, me kouma sa pou fer, Segner ? L'ange lui dit : « Le Saint-Esprit te couvrira de son ombre, et ce saint enfant qui naîtra de toi sera appelé Fils de Dieu. » Amen. Observez là, elle n'a pas douté de cela. Amen. Elle a dit : « Voici, je suis la servante du Seigneur. » Ce matin, nou bizin dir : « Je suis le serviteur du Seigneur. Qu'il me soit fait selon ta parole. » Amen. Amen, Seigneur. Ki Bondie beni zot ce matin. Amen. Amen. E la prosenn fwa, nou va kontigne. Amen. Amen. Ki Bondie beni zot. Amen. Amen. Nou super ansegnan a la se mintnan. Amen. Pou